Bienvenidos al Bosque de las Enseñanzas, donde cada cuento deja huella. El pájaro carpintero. En el Bosque de las Enseñanzas vivía un hermoso pájaro carpintero. Cada mañana, cuando el sol apenas asomaba entre las ramas, se escuchaba su constante toc, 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 toc resonando en los troncos. El pajarito era muy trabajador. Revisaba los árboles, limpiaba los huequitos viejos y reforzaba aquellos que servían de refugio. Mientras tanto, el mono saltaba de rama en rama, la ardilla corría jugando y los conejos reían sin preocupaciones. ¿Por qué trabajas tanto, pajarito?, se burlaban los demás. Aún falta mucho para el frío, le decían. Él sonreía con calma. El invierno siempre llega aunque no lo veamos venir, respondía él sin dejar de trabajar. Pasaron los días y poco a poco el bosque comenzó a cambiar. Las hojas cayeron, el aire se volvió frío y las noches se hicieron más largas. Una mañana el invierno llegó. Los animales temblaban, muchos no tenían refugio. Otros no encontraban dónde esconderse del viento helado. La ardilla no había terminado su nido. El conejo tenía su madriguera descubierta. Y los pajaritos pequeños buscaban desesperados un lugar cálido. Entonces apareció el pájaro carpintero. Gracias a su esfuerzo, durante muchas semanas habían árboles seguros, huecos resistentes y refugios listos. Con paciencia y generosidad, guió a cada animal hacia un lugar protegido. Aquí estarán a salvo, decía con mucha dulzura mientras ayudaba a todos. Cuando el invierno pasó y la primavera volvió a pintar el bosque de verde, los animales se reunieron alrededor del pajarito. «Nos reímos de ti», dijo el mono, «pero fuiste el único que pensó en el futuro. Gracias a tu responsabilidad estuvimos seguros», agregó la ardilla. El pajarito bajó la cabeza con humildad. «Aprendí que trabajar a tiempo es una forma de cuidar a los demás», respondió. Desde ese día, en el Bosque de las Enseñanzas, los animales aprendieron a cumplir primero con sus responsabilidades y luego disfrutar del juego con tranquilidad. Y cada invierno que llegaba, todos recordaban al pequeño pájaro carpintero que enseñó que prepararse con amor hace más cálida cualquier estación.